Ants oli üksik vanamees, ei hoolitsenud ta enda eest. Täis peaga aina jauras, rääkis jutte metsavendadest. Aru saadav elu näinud, vahel päris segast patras. Mitu korda käinud läbi elu hammasrattast. Kordi jäänud magama, kui leiti koridori nukas. Ise aina jauras, et valitsus on jama, noored on hukas. Istus oma korteris, aeg-ajalt söötis rõõdult huvida. Ega majarahvast eriti ta eluolu huvitanud. Võib-olla oleks pidanud, aga loobuti. Oleks olnud keegi, kellel oleks pisut olnud sel kroogugi. Aidanud tal mõista, veidi teda resotsialiseerinud. Oma trepikoja teemadega nii-öelda integreerinud. Oleks. Oli maigu, umbes kella 9 paiku, oli saada aru Antsu sammust tönsist, et mees on ostnud nagu tavaliselt pudeli just laekud bensist. Räuskas oma elutoas ja köögis oli laamendanud. Keeras laest lahti need andurid, sest kahtlustas, et need on valitsuse kaamerad. Kulistas siis joogi sisse, võttis oma tableti, viskas vähe pikalisest väsi ja süütas sigareti. Mitte ainult, ka madratsi, voodi, seina ja kogu elamise. Keegi ei märganud teda, sest me kõik elame oma elu ise. Ta söestunud laiba identifitseeris lõpuks alles patoloog. Aita, kui näed kedagi sellist, näita, et sul on selgroog.